घुमाना पड़ता, इधर लगाना पड़ता है। देखो तो, इधर लगाना पड़ता है। इधर लगा दिया है और ये घुसा दिया है। अभी देखेंगे इसको खोलने में कितना ताकत लगता है। तो 4800 का है ये एनएम जो है इसका, और ये है टॉर्क। ये एक है सॉकेट, 32 नंबर का है, जो हम लोग को 33 नंबर का है। ये एक्सटेंशन है एक, ये है हैंडल इसका। Sathi khan, moi anishe etu wrench nut removal la, etu heavy duty la ase, aru combine te Pro Cut la ase, aru ajikali gorom la season ase, to gorom para tyre bishi puncture hoi, aru moikhan khuli jaile moikhan gao bishi dukh pai. Etu para moi etu Amazon para order kurishe, hoile kiman ase moi price tu etu video te kobole ase. Aru moikhan first to agela nut sabi, etu bishi din para nakhuli kena ase, to pichela bi sabi, bishi din para nakhuli kena ase. To etu moikhan khulibo, actually etu kam kore na nokore, hosa ase na real ase na fake ase, etu bi dikhai dibo sabi. Moi etia box unboxing kuribo etia sabi, moi ekbar bi khula nai hoile etia khuli kena apni sob para bhal para dikhai dibo sabi. Etu box moi khulishe, aru sabi etu la saman khan toh yate toh khulibo napare bhal para, etu para moi jungle te yate girai na bhal para dikhai dibo. Ei sabi, etu ase etu la saman khan toh, aru etu ase etu la main, bhari toh bhari ase de, uthabo napare. Etu ase sabi. Etu toh heavy duty manual torque tyre wrench ase sabi, aru etu la torque toh hoile sabi kiman ase koile toh maximum 4800 ase etu la torque toh. Aru sabi etu la hat te ba heavy toh heavy ase, hoile moi etu ke eman para ghurala age toh olop e ghuri ase. Etu ase etu la takat bana toh na, ephane para speed para ghurale tate para aste para ghuribo. Etu laga bhitor te moikhan 32 number la socket ekta pabo. Bishi heavy ase. Etu ase moikhan la gari la, matlab moikhan la chaka la socket etu ase. Sob para dangor main wala etu ase moikhan toh. Aru ekta ase 33 number la. Etu toh moikhan ke nalage, hoile bi ene dikhai dibo. Ene takhan di kena ase, aru etu ase taile extended na. Aru etu extended aru etu la handle toh na bishi halka ase. Ki kobo na? Olop toh heavy dibole ase takhan. Etu la plastic bi sabi toh ene kenika ase sabo piche te. Etia toh thik e lage sob saman. Moikhan use kora piche janibo kenika ase. Tai moikhan 32 la uthaise, etia jai na gari te lagabo. Laga piche try kuribo. To etu try kuribole age te moikhan lever para first etu ke tight kuribo na. Lever aru hole wrench moikhan juntu sob manu cholai. Hole wrench aru lever toh sob manu jani thakibo. Etu para moikhan first try kuribo. First tight kuribo na etu para. Piche te khulibo. To moi la hole wrench toh kote kote ase najane. Oh, yate ase hole wrench, lever yate ase. Sabi etu la lever. Hole wrench toh moikhan first ulai dibo. Ei sabi, hole wrench yate giri na ase. Bishi din para kam bi najaise etu para. Etu yate rakhi dise, ulai dise. Aru etu la lever toh yate ase. Sabi. Lever bi tera hoi kena ase. Bahar nami kena apni dikhai dibo. Sabi, eman tera ase lever. Aru etu ase lever, sabi toh eman tera hoi kena ase. Etu poila driver toh ki kurise najane, tai lever toh eman bia para tera kurina dise. To moi toh etu etia moi eman kam nalage hoile bi sabo, tyre uthabo toh lever toh kam lage bole ase toh. Moi first sabo etu, ba tera toh bishi ase. To lagai na sabo, hole wrench bi niche te rakhi, etu ase hole wrench moi la. Sabi ekta side bia hoi kena ase. Hoile moikhan first try kuribo, first tight kuribo etu para, etu piche te moikhan etu khulibole try. To moikhan hole wrench tu lagai dise, etia lever ghusabo sabi. Lever bi tera hoi kena ase, kote ghusabo tate jaga bi nai. Sabi lever bi eman tera ase. To sabi. Hole wrench khan hoile toh agla tyre hoile toh eman bi kiba nathake. Tight nokorle hoi jabo. To sabi yate wrench moi rakhi na ase. First toh sabi etu uthi kena try kuri ase. Kenika hobo? Tight toh pura ase. Agla tyre toh eman tight nokorle hoi jai. To thik thak tight ase etu. Etia moi la wrench toh etu lagabo etia. To moikhan etu torque aru 32 number la socket toh moikhan anishe, etia hoina dhali ase sabi. Etu kenika use kore moi bi najane, moi poila ketia bi use kora nai hoile bi ene sabo kenika hobo. To etu eneka ghusabole ase aru etu la support toh tai la nut te na dhalibole ase. Etu yate la nut te lagabo, ena kurina dhalibo thake sabi. Lagise na? Sabi na pura dagi hoise ekbar laga toh. Etia handle uthabo moikhan, handle uthaise. Etia ghurabo etu ke sabi. To moikhan etu ke ghurabo etia sabi, aste para ghurai ase. Etu wrench bi thik tight para lagise etia, sabi. Ekta hat para ghurai shile eman easy para khuli jaise ta sabi toh. Ghuri ase na, aste para ghuri ase na tai na. Sabi. Eman asani ase. Moikhan lever bi lagabole kam nai. Moikhan kitiaba toh pani gira season ase. Kitiaba toh moikhan etu laga time te toh lever laga khan chipa time te moikhan juta nohole moikhan chapal slip hole moikhan giri na jokhom bi pai. Toh etu karne lever sever, lever aru kiba khan holders lagabole eku kam nai. Aru moikhan holders bi duita side 32 number nahole toh etu karne dukh pai. Moikhan kitiaba upor hoi jai, kitiaba niche hoi jai. Moikhan dhuribole position thik thak napai kena bishi dukh pai moikhan. Toh etu wrench thaka time te moikhan eman chinta kuribo nalage sabi. Lagai dise, etia etu la extended tu moikhan lagai na etu khulibo sabi. Eman asani para khuli ase. Toh moikhan nut toh first moikhan ulai na sabo kenika ase bitor te, jam thakibo pare, bishi din para nakhuli na ase. Toh nut toh khuli kena moikhan check kuribo kenika ba bishi din para nakhuli na ase nut toh. Sabi. Hat para bi dukh pai ase khulibole sabi, nut toh eman jam ase bitor te. Toh aru moikhan etu lagabo. Lagai kena tight kurina dekhabo apni khan ke sabi. Toh moikhan etu para olop tight kuri dibo jen ten, nohole utu para ghura jale moikhan bishi time lagi jabo. Toh hoise etu toh etia. Sabi. Etu lagai se etia, utu nut la niche te support dibo, tai la support tu na. Etu ulta hoise hola. Etia thik hoise. Heneke moikhan aste aste ghurabo etu ke, bishi jor para ghurabole kam nai. Ulta hoise toh. Toh etu machine toh bishi ulta pulta kure, moi etia bi bhal para idea lobo para nai, toh moi aste aste etu ke ghurai ase. Etia hiki ase na, aji anise toh aji try kuribo. Etu karne first time try kura para moi bishi confuse khai ase, ulta pulta hoi ase. Sai thakibi, etu kena full tight kuri dibi, sai dikhai dibo sabi. Sabi, eman bhal para tight hoi ase, eman takat bi nalage. Sabi toh. Etu olop jor para takat dile pura tight hoi jabo. Sabi, hoise pura. Hoi ase. Agla tyre toh eman kafi ase. Aru olop di dibo, nohole kitiaba loose hoi jabo pare na. Toh hoise, moikhan etia pura full tight hoi jaise etia. Moikhan etia ulai kena etia moikhan holders para try kuribo. Kiman tight hoise na, moikhan ekbar sabo etu ke na, test kuribo kiman tight hoise. To ekbar tight kurise na, hua nai to tai sabi. Aste moi to idea bi nai kiman tight dibo lage to. Tight disile agla jaga te iman hobo lage, iman to hoi kena ase etu na sabi. Tight to hoisile hua to hoile moi aro loose kurise moi, moi bhabna to kiman loose ase etu sabole mon. Hoile agla jaga la hisab te to thik ase, jiman tight hoise. To moi etia aro olop tight kuri dibo. To moi ekbar tight kurisile hoile moi idea to nai kiman tight hobo lage. To etia pura tight kuribo etu ke sabi. Pura tight kurina janibo kiman tight hobo pare. To kiman etu takat, kiman takat te moikhan etu tight kuribo lage. To idea to lobo lagibo. First time ase moi bi najane. To sabi etia to hua to hoi ase. Sabi duita hat para kuribole hoise. Takat bi bishi nalage. Ekta hat para olop tagra manu hoile ekta hat para hoile hoi jai. To moikhan etia piche la try kuribo, piche la na. Piche la nut to bishi, piche, sob manu jane piche la to bishi tight thake. Age la to halka salka thake, to piche la moikhan try kuribo etia. Aru etu ase piche la tyre. To moikhan first to etu moikhan socket to lagaise, ena kurina moikhan etu wrench to gusabo. To etu ke halka para moikhan tight kuribo lage, nohole tai slip hoile to aro dikdar pai jabo moikhan. Lamba time cholabole ase to bhal para cholabo lage sabi. Iman bi tan nohoi, to bishi aram to aram ase. Asan bi ase, easy bi ase. Khulibole sabi khuli jaise. Lever aru hole wrench la eku kam nai sabi. Iman asan para khuli jaise. Aru moikhan gorom time te lever tu uthi kena moikhan bar bar jump kuri thakile to ba etu to moikhan ulta bishi dukh pai jai. Aru gorom season to kobo napai, etu to nokobole nai. To etu moikhan etu wrench howa karne moikhan bishi aram pabo, etia to moi kini loise. Etia to tension nai, puncture hoile bi sabi khuli jaise. Bishi din la purana ase je, etu ajikali la nohoi. Lamba deri etu cholai kena sabi to. Focus bi bhal para nahoise sabi. To moikhan etu ke tight kurina sabo, etu tight kura piche moikhan lever lagai na sabo. lever te kiman jai na aru kiman tight hobo pare moikhan lever lagai na sabo de. To jenka ulaise moikhan eneka dhalibo aru sabi. Hoile bi tai la laga la position tu na etu direction tu change kuri dibo lage. Tai la support pabo karne na. Bhal para cholai dile bishi din jabo nishina ase. Phat biya bi hobole nishina nohoi. Ki koile saman tu bhari ase, halka nohoi. To tai la wazan para janibo pare kiman bhari hobo saman tu na. Sabi, etia lagai dise, moikhan tight kuribo etia. Hoile etu la moi etia bi exact idea toh pa nai, kiman te full tight hoi na, etu moi exact etia pa nai de. Hoise. Hoile bi tai la handle toh na tyre te lagi ase upor te. Olop lamba dile bhal thakisile. Hoise, pura full tight. Etia moikhan holder khan check kuribo etu ke. Hoise, pura full tight hoise etu. कौन सा वाला था? यही था ना? हटाओ, जोर से देखो। Bishi bi ja nai, olop e jaise, kile koile moi bi iman bhal para tight dia nai, moi idea bi nai na. To etia to moi idea hoi jaise kiman tight dibo lage. Sabi hoise, aji karne imane thakibo. Etu tight nadile hoi jabo. To sathi khan, aji karne imane kuribo. Apni khan video bhal lagile like kuribi, comment kuribi, share kuribi, subscribe bi kuribi. Morom para moikhan 1 lakh jaldi punchibole ase. To bishi bishi mane support, kunba khan to support bi bishi kurina ase, aru manu khan bi bishi bishi support kuribi. To moikhan next video moikhan jaldi log kuribo.